Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Emme ba'd. Muhterem Müslümanlar, hürmetli ağalar, dindaşlar, bugün ki vaazımızda inşallah Emri bil ma'ruf ve nehyi anil münker mevzusını sizlernen paylaşmağa niyet ettim. Alla Teala inşallah niyetimizge köre bersin, niyetimizge qavuştırsın. Amin. Emri bil ma'ruf ne demektir? Ve nehyi anil münker ne demektir? Yahşılıqnı emir etmek ve çirkinlikten, yaramaylıqtan men etmektir. Baqın, Alla Teala Quran-ı Kerimde bizlerge nasıl seslene, ne ayta? Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billâh. Alla Teala dey ki, sizler insanlarnıñ yahşılığı içün ortağa çıqarılğan bir ümmetsiñiz. Eñ hayırlı bir ümmetsiñiz. Yahşılıqnı emir etersiñiz, fenalıqtan, yaramaylıqtan da men etersiñiz, alıp qoyarsıñız insanlarnı ve Allahqa da inanırsıñız. Yani, baqın, bu ayetler ingende, bu ayetlerniñ birinci muhatabı kim edi? Bu ayetlerniñ birinci muhatabı, bunı işitken insanlar, birinci, elbette, Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ekinciden de, sahabilerdir. Peyğamberimizge işanğan, Allanıñ dinine işanğan o insanlar edi. Sizler dey, bütün insanlıq içün Çıqarılğan, ortağa çıqqan eñ hayırlı ümmetsiñiz, dep buyura Alla. Elbette ki, bütün Peyğamberimizniñ ümmeti tek sahabilerden ibaret degildir. Doğrumı? Yani, Peyğamberimizden soñ sahabilerden, tabiinlerden, etba'ut-tabiin, yani olarğa tabi olğan ve olarğa da tabi olğan insanlar bugünge qadar ve qıyametke qadar Kelgen insanlar Peyğamberimizniñ ümmetidir. Yani, ayette ne aytıla? Bizler hepimiz musulman olıp, özüni musulman dep sayğan er kes, Peyğamberimizniñ ümmetindendir. Ve bu vazifeni boynuna alğan demektir bu adam. Yani insanlarnıñ yahşılıqqa yönlenmesi içün, yönlendirilmesi içün özüne bir vazife ala. Yani epimiz insanmız bu dünyada. Hem yahşılıq yapa bilemiz, hem yaramaylıq, günahqa kire bilemiz, hata yapa bilemiz, sürünip yıqıla bilemiz. Amma, elbette ki, hepimizniñ şansımız bar. Alla Taalâ bizge bu yoldan çıqış yolunı da köstere, tevbe yolunı. Tevbe. Yani, demek istegenim, birinciden şu, Künümizde bu ayetni ve buna oşağan başqa ayetler de bar Quranda, öz menfaatı içün qullanğan insanlar vardır. Yani bütün insanlıqtan, bütün ümmetten saylanğan eñ hayırlı ümmet bizmiz degen insanlar çıqtı ortağa. Soñ zamanlarda. Yani biz eñ hayırlısımız, biz insanlarnı yahşılıqqa davet etemiz, dinge çağıramız. Biz eñ hayırlısımız dep özlerine bir nam, şan qazanmağa tırışalar. Bu qatiyen yañlış bir añlayıştır. Yañlış bir añlayıştır. Çünki Peyğamberimizniñ ümmeti, aytqanımdayın, Peyğamberimizden başlap ve qıyametke qadar devam etecek bütün musulmanlardır. Ve bu musulmanlar da bir vazife, bir borc aldılar üstüne, yani başqa insanlarnı davet etmek, yahşılıqqa çağırmaq, elâl yaşayışqa çağırmaq, Allahnıñ dinine çağırmaq içün, yani özlerine vazife alğanlar. Yani bu şekilde biz bu ayetlerni añlamaq kerekmiz. Ve bu şekilde de yaşamaq kerekmiz. Yani dinimizni evvelâ özümiz yaşayıp, başqalarına da yaşatmağa tırışmaq kerekmiz. Çünki eger de eger tek yaşamaqnen yete olsa edi bizge bu din, yani Alla Teala demez edi bunı. Sizler emretersiñiz, dey, başqalarına tavsiye etip emretersiñiz yahşılıqnı, yaramaylıqlar, yaramaylıqtan da, fenalıqtan da alıp qoyarsıñız. Siz öyle bir ümmetsiñiz. Ey, men öz namazımı qılarım, öz orazamı tutarım, zekâtımı beririm, sadaqamı beririm, acılıqqa barırım, maña yeter. Kim ne yapsa yapsın, maña hava hoş. Dep ayta bilir edik, doğrumı? Amma Alla Taalâ bizlerge bir vazife qoya, o da peyğamberniñ bir vazifesidir. Çünki Peyğamber Efendimiz tek insanlarnı doğru yolğa qoymaq içün kelgendir. Allahnıñ dinini añlatmaq içün kelgendir. İnsanlarnı zulumattan, o qaranlıqtan, o caillikten çıqarmaq içün kelgendir. Ve tek bu vazife berilgendir Peyğamberimizge. Zornen birisini inandırmaq, işandırmaq içün kelmegendir Peyğamberimiz. İşte biz de onıñ ümmeti olğanımız içün Peyğamberimizde büyük bir, ne dey Alla Teala, örnek, bir misal bardır. Laqad kâne leküm fî Rasûlillâhi usvetun hasene. Güzel bir örnek, güzel bir misal bardır Peyğamberde. Yani Peyğamberniñ usulına, metodına uysañız, demek ki, musulmanlığıñıznı eñ iyi bir şekilde, eñ güzel bir şekilde yaşarsıñız. Baqın, bu bizim epimizniñ borcumızdır. Amma bizler Allahnıñ dinine davet etecekmiz, dinimizni añlatacaqmız. Nasıl bir şekilde bunı yapmaq kerekmiz? Alla Teala, baqın, Quranda dey, Ud'u ilâ sebîli rabbike bil-hikme vel-mev'izatil hasene. Allahnıñ dinine hikmetnen, mudrostnen, ve güzel tatlı söznen davet et. Elbette, epimizniñ musulman, musulmanım dep aytqan özüne bir insannıñ vazifesidir dinge davet etmek, amma elbette usulına köre yapmaq kerek. Biz öz dinimizni eñ güzel bir şekilde, eñ doğru bir şekilde ögrenmek kerekmiz evvelâ ve qarşımızdaki olğan insanlarğa da bunı eñ doğru ve eñ güzel bir şekilde añlatmaq kerekmiz. Bizler çoqusı vaqıt öz nefsimizge uyamız, işte, nervalanamız. Bizler tüşünemiz ki, qarşımızdaki insan aynı bizim kibi tüşünmesi kerek, aynı menim kibi fikir etmesi kerek, dep tüşünemiz. O añlamağanı vaqıt onan nervalanamız, Sen neçün namaznı qılmaysıñ? Sen neçün orazanı tutmaysıñ? Dep o insanğa, insannı azarlaymız. Bu mümkün degildir. Bu şekil yañlıştır. Bu metod, bu usul yañlıştır. Peyğamberimizniñ usulı ve metodı degildir. Çünki, Ud'u ilâ sebîli rabbike bil-hikme vel-mev'izatil hasene. Güzel bir nasiatnen, güzel bir söznen. İnsanına köre, yerine köre, vaqtına köre insanlarğa bir şeyler añlatmaq kerektir. Keçken vaazlarımızda da aytqan edik biz bularnı, din bir dogma degildir. Din bir qalıp degildir. Çünki bizim İslâm dini sotsiologiya dinidir. İnsanlarnıñ yahşılığı, güzelligi içün ingen bir dindir. Vaqıtlar deñişken vaqıtta, ya vaqıtlar deñişe, şartlar deñişe, her şey deñişe bu dünyada, oña köre dinimizni de añlatmaq kerekmiz bizler. Yani eñ güzel bir şekilde ve zornen, zorbanen hiç bir kimsege hiç bir şey añlatamazsıñız. Yani añlamaq istegenge elbette bir şeyler añlatılır, amma añlamağa istemegen bir kimsege ur-patla hiç bir vaqıt bir şey añlatamazsıñız. Alla Teala öyle insanlarnı Quran-ı Kerimde aña, dey ki, olarıñ közleri kör, olar körmezler. Olarnıñ qulaqları sağır, olar işitmezler. Yani, yani Alla Teala bularnı dey, ve caillernen dey laf etkeniñizde, caillernen laf etkeniñizde, selâm berip olardan, olarnıñ yanından ayrılıñız. Yani musulmanlar öyle bir insanlardır. Yani bir şey bilmek istegen insanğa bir şeyler añlatırsıñ, elbette, aytqanımız kibi, usulına köre, amma diñlemek istemegen adamğa, elbette, onı zornen, illâ sen buña inanacaqsıñ, bunı yapacaqsıñ dep, inandıramamız. Bizim dinimiz öyle bir din degildir. Bizim dinimiz öyle bir din asla ve qatiyen degildir. Bizler musulmanmız. Alla Teala Quran-ı Kerimde dey, İnnemel mu'minune ihvetun. Bütün musulmanlar qardaştır. Bu tek sözde qalmaması kerektir, muhterem cemaat. Biz bunı tek ayet olıp oqumamaq kerekmiz. Biz bunı yaşamaq kerekmiz. Menim musulman qardaşım, men hiç tanımayım o adamnı. Menim qomşum da degil, soy-sopum da degil, aqrabam, kimsem degil. Amma menim musulman qardaşım. O da menim inanğanım dinge inanğan bir adamdır. Ve eger de eger o adam yanlış bir areket yapa olsa ve yapmağa niyetlengeninde men onı toqtatmaq kerekim. Bu menim çünki borcumdır. Allahnıñ aytqan ayetine köre, siz insanların yahşılığı içün çıqarılğan, ortağa çıqarılğan eñ hayırlı ümmetsiñiz. Yani, demek ki, men musulman qardaşım içün yahşılıqnı emir etecem. Boynumıñ borcu. Amma saña ne? Çoq, çoqusı vaqıt biz böyle qarşılıq köremiz. E, qardaşım, dinimiz budır. Dinimizge köre bu yasaqtır. Bunı yapma. E, saña ne? Ne olğan? Özüni baq. Sañamı esap berecem? Sen kim olğansıñ da men saña esabımı berecem? Degen qarşılıqlarnı da işitemiz biz adamlardan. Yani, başqa türlü de bizler davranıp olamaymız. Yani, eh, ne yapsa yapsın, maña ne? Men özüm yaşayım dinimi, öz ibadetimi yapam, menim üstüme tüşken, yani menim omuzlarımda vazife ve borc olıp olğan ibadetlerimi men yerine ketirem, maña başqalarınen işim yoq. Ne yapsalar yapsınlar. Özleri esap berecekler, er kes öz bacağından asılacaq dep de aytıp olamaymız, sayğılı cemaat. Bu bizge yaraşmay. Bu mümkün degildir. Allahnıñ bizge çünki bergen bir vazifesi bar. Peyğamberimizniñ bizge bergen bir vazifesi bar. Eger biz özümizni musulman dep saya olsaq, Biz eñ hayırlı ümmet olaraq özümizni saya olsaq, demek ki, bunı, bu sözlerni, bu suallerni ve bu tür şeylerni aytmağa qatiyen yasaqtır, bunı yapmamaq kerek. Çünki İslâmda saña necilik, maña necilik yoqtır. Men eger bir musulman qardaşıma bir şey ayta olsam, demek ki, onıñ içün qayğıram. Onıñ yahşılığı içün men qayğıram da, oña bir şeyler aytam. Yoqsa, onı aşağılamaq içün, men özüm ne qadar aqıllı olğanımı köstermek içün degil ki. E, men bir şeyni ögrendim. Bunıñ doğru dep olğanını kördim, saña da bunı tavsiye etem. Baq, bunı, buna baq, böyle yapma ve ya bunı bu şekilde yap, dep aytqanımızda bu şekilde niyet, bu niyetnen aytmaq kerekmiz bir-birimizge. Yoqsa saña ne, men sañamı esap berecem dep, elbette, eger biz usulına köre insanlarnen laf etmesek, usulına köre, Peyğamberimizniñ metodına köre insanlarnen laf etmesek, bu şekilde olur. Bu şekilde. Yani biz dinni, kene de qaytarıp aytam, doğru bir şekilde añlamaq kerekmiz ve yaşatmaq kerekmiz. Gülday, bir çiçek, öz-özünden güzeldir, dülberdir. Allah onı pek yahşı yaratqandır, pek güzel yaratqandır. Amma o etrafına da öz qoqusını da saça. Özü güzel, amma etrafına da güzel qoqular saça. E biz de musulmanıq. Eñ azından bizler musulmanım dep köksümizge uramız bizler, men elhamdülilâ musulmanım dep. Ya eger de eger biz öyle isek, Allahnıñ Quranda aytqanı dayın, yaratılğan eñ hayırlı ve eñ güzel bir şekilde yaratılğan bir varlıq olğanımıznı qabul etken olsaq, insan, bizler bu adqa, bu adımızğa lâyıq olmaq kerekmiz. Bu adımızğa lâyıq olmaq kerekmiz. Ve insanlarnı, elbette ki, aytqanımdayın, aşağalamaq ve, işte, cemiyetniñ içinde rezil etmek içün degil, musulman qardaşımızı qayğırğanımız içün, onı doğru yolğa qoymaq içün ve Allanıñ bizge yüklegen o vazifeni, o borcnı yerine ketirmek içün bunı aytamız. Dinniñ bazı meselelerini ve ükümlerini, işte, din aqqında bizler bir-birimizge bir şeyler aytamız. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, bir hadis-i şerifinde, Men raa minkum munkaran felyuğayyirhu biyedihi, fe in lem yestati' fe bi lisanihi, fe in lem yestati' fe bi kalbihi, zalike ad'aful iman. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, Eger siz yañlış, çirkin, haram olğan şeylerni, yasaq olğan şeylerni körgeniñizde, onı eliñiznen deñiştiriñiz, dey. Eger oña küçüñiz yetmey olsa, onı tiliñiznen doğrulañız, tüzeltiñiz. Eger oña da küçüñiz yetmey olsa, eñ azından yüregiñizden narazılıq kösteriñiz, o cemiyetten ayrılıp ketiñiz. Amma bu da imanıñ eñ zayıf noqtasıdır, dey Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi, bu hadisni bizler nasıl añlamaq kerekmiz? Meselâ, bir Yañı yıl sofrasına oğradıq. Birevniñ evine keldik, Yañı yıl sofraları quruldı, raqı-şaraplar ortağa qoyuldı, er kes otura. Yañı yılnı qayd eteler. Biz de bilemiz ki, dinimiz boyunca Yañı yılnı qayd etmek bizim adetimiz ve dinimizge köre öyle bir şey yoqtır. Raqı, şarap içmek bizim dinimizge köre haramdır, yasaqtır. Bunı amman elimiznen deñiştirmege tırışmaq kerekmiz. Amma, aytqanımdayın, cemiyetke köre, şartlarğa köre, insanlarına köre, insan, musulman adam, öz yapacağı işni ona köre yapmaq kerek. Şimdi, kelesiñiz, Nedir siziñ bu yapqanlarıñız? Dinimizce haramdır, aramdır, yañlıştır, siz ne etesiñiz mında şaytan işlerinen oğraşıp oturasız dep alıp o şişelerni sındıracaq olsañız, onda oturğan adamlar içtiler, raqı, şarap içeler, e, cailler. Yani, bilmeyler. Elbette, alıp, yahşı etip de bir kötek aşarsıñız. Ondan soñ, ondan soñ, elbette, biz ondan alıp qoymamız olarnı. Olar bizni köteklegenden soñ oturıp aynı devam eterler içmege o sofralarına devam eterler. Bu şekilde olmay. Eger baqa köremiz bizler cemiyet nasıl. Ve toyğa keldik, değil mi? Doğrumı? Toyda bütün stol, sofralar donatılğan. Oy, siziñ aramlar dep men siziñ içün kösteririm nasıl dinimizge köre böyle olmaz dep. Aytqanı da, yahşı etip kötek aşarmız da, qaytırmız anda. Alla saqlasın, belki de ölümge sebebiyet de verirmiz. İnsanlar urıp öldüre bilir bizni. Daa büyük aramğa da yol açarmız. İşte bizim dinimizni, Peyğamberimizin aytqan sözlerini doğru añlamağanımız içün bu şeylerge sebebiyet vere bilemiz. İşte cemiyetke, eger, yani elimiznen deñiştirecegimiz bir cemiyet ise elimizden alıp qoyarmız çetke de, o yerde bir şey olmaz, kimse sizge toqunmaz, o yerde mümkün bunı yapmaq. Amma baqa köresiñiz, o cemiyet o cemiyet degil. Eñ azından ayt, çıqıp ekinci variantını, Peyğamberimiz ekinci variantını bizge teklif ete. Sözünen aytacaqsıñ. Cemaat, bu yañlış bir şeydir. Dinimiz boyunca bu yañlıştır. Böyle yapmañız. Allah bunı yasaqlağandır. Ve ve saire bu şekilde kene de ikmetnen ve güzel tatlı söznen. Doğru? Kene de oquğan ayetlerimizge qaytıp bunı aytamız. Eger de bunı da yapamay olsaq, sözümiz keçmey halqnıñ içinde, kimsege böyle kelip de añlatamazsıñ, eñ azından yüregimiznen narazılıq kösterip o cemiyetten ayırılmaq kerekmiz. Yani elimden kelgenini yaptım, amma qalğanına artıq elimde küçüm, küçüm yetmey, Allaha havale etem dep ayırılmaq kerek o cemiyetten. Yani esas olğan, Felyuğayyirhu, yani onı deñiştiriñiz. Peyğamberimizniñ emri nedir? Onı deñiştiriñiz. Bir qaç daqqa vaqtımız bar. Bizler, eger de aytqanım kibi, yañlış metod qullanıp, daa büyük günahlarğa, daa büyük aramlarğa yol, yol açacaq olsaq, biz o felyuğayyirhu, onı deñiştiriñiz sözüne, emrine uymamız, uymamış olurmız. Yañlış, yahşı yapacam dep, yañlış yapqan olurmız. İşte, dinni doğru añlamaq ve oña köre doğru yaşamaq ve doğru añlatmaq de işte budır. Yani, cemiyet farqlı, insanlar farqlı-farqlı yaratılğan. Er kes bir degil, menim tüşüngenim dayın er kes tüşünmey. Ve tüşünmemesi de doğru, ğayet doğal, doğru bir şeydir. Vaqıt içinde insanlar bazı şeylerni añlap, fikir etip, siñdirip, oña işanıp, oña köre yaşamağa başlaylar. Amma bizler sert olıp, Alla Teala Quranda ne dey peyğamberge, Muhammed peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem, Eger sen qaba ve sert olsaydıñ, bütün etrafındaki insanlar seniñ etrafından tarqalıp kiter ediler. İslâm dini zorba, mecbur etken bir din degildir. Yahşılıqnen aqiqatnı añlatqan ve insanlıqqa yahşılıqnı emretken ve insanlıqnı tüşüngen bir dindir. Onıñ içün biz oña köre evelâ öz nefsimizge aytamız bunı. Evelâ öz-özümizni deñiştirmek kerekmiz, çoqusı vaqıtlarda. Ondan soñ etrafımızdaki qorantamızğa, bala-çağamızğa, soy-sop-aqrabağa ve tanış-bilişlerge bunı ögretip yaşatmaq kerektir. Çünki her şey qorantada başlar, bir cemiyetniñ amanlığı, yahşılığı qorantağa bağlıdır. Qoranta büyük bir halqnıñ küçük bir parçasıdır. Biz eger özümizden başlasaq ve öz yaqınlarımızdan başlasaq, Peyğamberimizniñ yapqanıdayın yapmış olurmız ve kene de doğru bir metodqa köre devam etken olurmız. Bu şekilde bizler dünyada yaşamaq kerekmiz musulman olıp. Bir söz bar, Adam dey ki, çoqusı vaqıt añlamağan degil. Añlatamağan ahmaqtır. Er vaqıt öyle degil, amma çoqusı vaqıt dey, añlamağan degil, añlatamağan ahmaqtır. E sen añlatasıñ, añlamay adam. Ebet, aytqanımızday, bazı insanlar bar ki, ne qadar añlatsañ, istese çatlasın da patlasın, añlamay adam, añlamaycaq. Amma bazı, çoqusı vaqıtlar bizler doğru yolnı saylap, doğru metodnı qullanıpmı aytamız bir şeyler? Qabaat añlatqan adamdamı yoqsa bizdemi? E, kimse özünde qabaat olğanını qabul etmege istemey bir vaqıt. E, demek, men añlatam, añlatam, o añlamay. Ahmaqtır o, añlamay demek. Yoq böyle bir şey. E, demek ki, özümizge bir bazı vaqıt sualler soramaq kerek, belki men yañlış añlattım adamğa da, adam añlamadı. Onıñ içün, e, bu sözlernen inşallah sözlerimi, e, yekünleyim. Vaqtımız, ezan vaqtı keldi. Biz kim olsaq olayıq bu dünyada, istesek alim olayıq, istesek sıradan bir insan olayıq, biz insaniyetligimizni coymamaq kerek, birinciden. Çünki bizler hayırlı, güzel bir ömür yaşamaq içün bu yerge keldik. İnsanlarnen qavğa etmek içün, insanlarnı zorlamaq içün, yani Bu şekilde yaşamaq içün kelmedik bu dünyağa. Güzel, biz bir-birimizni seveyik Allah rizası içün. Ve bir-birimizni qayğırayıq. Bir musulman qardaşımız eger tüşecek olsa, yıqılacaq olsa, onı elinden tutmağa areket eteyik. Amma usulına köre, aytqanımızdayın, çünki bu usulsızlıq Yañı-yañı problemalar doğura, biz bir-birimizden nefret etmege başlaymız. Sen kim oldıñ da maña bir şey aytıp añlatasıñ? Saña ne? Sañamı esap berecek? İşte, bularnıñ olmaması içün dinimizniñ bizge köstergen usullarına, metodlarına uymaq kerekmiz, sayın ocam. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin.